Ra'd suresi 43 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Ve sana Rabbinden indirilen hak ve hakikattir. Ancak insanların çoğu iman etmezler, etmeyeceklerdir. Allah odur ki, muhteşem gökleri dayanaksız olarak yükseltti. Onları çıplak gözle, teleskop dürbünlerle ve uzay gezileriyle görmektesiniz. Sonra arşa istiva etti ve güneş ile aya boyun eğdirdi. Her biri adı konulmuş bir süreye kadar akıp gitmektedir. Yüce Mevlanız her işi tedbir ederek evirip düzenlemektedir. İşte Allah ayetleri böyle birer birer açıklayıp öğretir. Umulur ki Rabbinize kavuşacağınıza kesin bilgiyle yakinen inanırsınız diye Kur'an ve peygamber gönderir. Ve yine O yeri yayıp uzatan, onda sarsılmaz dağlar ve ırmaklar yaratıp var kılandır. Orada ürünlerin her birinden 2'şer çift yaratmıştır. Geceyi gündüze bürümektedir. Dünyayı, güneşi, ayı, gezegenleri ve galaksileri muhteşem bir denge ve düzen içinde ve kendi yörüngelerinde döndürmektedir. Şüphesiz bunlarda düşünen bir topluluk için gerçekten ibretler vardır. Ayrıca yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar da vardır ki, bunlar aynı su ile sulanır. Ama ürünlerindeki verimde ve lezzette bazısına üstün kılıyoruz. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler açıktır. Şayet şaşıracaksan, asıl hayret edilmesi gereken onların şöyle söylemeleridir. Biz toprak iken mi, gerçekten biz mi yeniden yaratılacağız? İşte onlar Rablerine karşı inkara sapanlar, işte onlar boyunlarına ateşten halkalar takılanlar ve işte onlar içinde ebedi kalacakları ateşin ashabı, sürekli yanıcıları olanlardır. Müşrikler ve münafıklar, onlar iyilikten önce kötülüğün kendilerine gelmesini çabuklaştırmak istiyorlar. Oysa onlardan önce nice örnekler, helak edilen ve çöken ülkeler gelip geçtiği unutulmaktadır. Ve şüphesiz senin Rabbin, zulümlerine karşılık samimiyetle tövbe eden insanlar için bağışlama sahibidir. Ve şüphesiz senin Rabbin cezası çok şiddetli ve dayanılmaz olandır. Şedidül ikaptır. Kafirler derler ki, ona Rabbinden bir ayet, mucize indirilseydi ya. Oysa sen yalnızca bir uyarıcısın ve bütün toplumlar için bir hidayet önderisin. Veya her kavmin İslam'ı öğretecek ve yol gösterecek kendi hadileri vardır. Cenab-ı Allah her dişinin neyi yüklendiğini, neye hamile kaldığını ve döl yataklarının neyi eksiltip neyi artırdığını bilir. Bebeğin anne karnındaki bütün gelişimi Allah'ın yaratması iledir. Onun katında her şey bir miktar, ölçü iledir. O gaybı da, müşahede edileni de bilendir. Pek büyüktür, yücedir. İçinizden sözü saklı tutan da, onu açığa vuran da Allah'ın ilmindedir. Geceleyin gizlenen de ve gündüzün görünüp ortalıkta gezen de eşittir. Bunları bilme bakımından onun katında hepsi birdir. İnsanın onun önünden ve arkasından devamlı izleyenleri, takipçileri vardır. Onu Allah'ın emriyle gözetip korumaktadır. Bir millet kendi durumlarını değiştirmedikçe Allah onların durumlarını değiştirip bozmayacaktır. Allah da bir kavme İslam'dan ve insanlıktan uzaklaştıkları için ceza olarak bela ve musibetler gönderip çeşitli sıkıntı ve kötülükler diledi mi, artık onu önleyecek ve geri çevirecek bir güç de bulunmamaktadır. Onların Allah'tan başka velileri ve sahipleri de çıkmayacaktır. O size şimşeği korku ve umut, hem bazı felaket ve ürküntülerin sebebi, hem rahmet ve bereket müjdesi olarak gösteren,
Yağmur yüklü ağırlaşmış bulutları inşa edip ortaya çıkarandır. Gök gürültüsü onu hamd ile, melekler de ona olan korkularından haşyet ve hürmetle tesbih edip durmaktadır. O, yıldırımları gönderip bununla dilediğine çarpar. İnkarcılar, onlar ise Allah hakkında çekişip tartışırlar. O, gücü ve cezası pek çetin olandır. Hak olan çağrı, dua, ibadet yalnızca ona olandır. Onların Allah'tan başka çağırdıkları ise kendilerine hiçbir şeyle cevap veremez konumdadır. Onların durumu sadece ağzına gelsin diye 2 avucunu suya uzatanın boşuna beklemesi gibidir. Oysa avucunu daldırıp doldurmadıkça o su ona gelmez. İşte bunun gibi inkar edenlerin duası da sapıklık içinde olmaktan başkası değildir. Unutmayınız ki göklerde ve yerde her ne varsa isteyerek de olsa, istemeyerek de olsa Allah'a secde etmektedir ve hükmüne boyun eğmektedir. Sabah akşam gölgeleri de ona secde halindedir. Her şey Allah'ın tayin ve takdir ettiği hizmet üzerindedir. Ey Resulüm! Onlara sor. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? Cevap verip de ki, Allah'tır. Tekrar sorup de ki, öyleyse onu bırakıp kendi kendilerine bile yarar da zarar da sağlamaya güç yetiremeyen bir takım veliler mi tanrılar edindiniz? De ki, hiç görmeyen ama ile gören basiret sahibi eşit olabilir mi? Veya karanlıklarla nur eşit olabilir mi? Yoksa Allah'a onun yaratması gibi yaratan ortaklar buldular da bu yaratma sonucu mu oluşan insanlar, hayvanlar, ağaçlar ve bütün varlıklar böylesine ahenkli ve denk geldi de kendilerince tesadüfen mi birbirine benzeşti? Cevaben de ki, hayır, Allah her şeyin bizzat yaratıcısıdır. Ve o vahid, tektir, kahredici kudretin sahibidir. O gökten bir su indirmekte, vadiler, dereler kendi miktarınca sel haline gelmekte, selde yüze çıkan bir köpük yüklenip götürmektedir. Nitekim bir zinet veya bir eşya yapmak amacıyla ateşte üzerini körükleyip yaktıkları şeylerden, madenlerden de bunun gibi bir köpük, posa meydana gelir. İşte Allah hak ile batılı böyle karşılaştırıp misal verir. Ama köpük atılır gider. İnsanlara fayda verecek olan şeye, asıl cevhere gelince işte bu yeryüzünde kalır. Allah böylece misaller getirir. Yani batıl, akarsuların üzerinde oluşan veya eritilen maddelerin üzerinde kaynaşan köpük misalidir. Hiçbir işe yaramamakta ve kısa bir zaman sonra kaybolup gitmektedir. Ona iman ve itaatle Rablerine icabet edenlere, emrini yerine getirenlere ve rızasını gözetenlere daha güzeli ödenecektir. Ona icabet etmeyenler ise yeryüzündekilerin tümü ve bununla birlikte bir katı daha onların olsa mutlaka kurtulmak için bunu fidye olarak verirlerdi. Sorgulamanın en kötüsü ve ürkütücüsü onlar içindir. Onların barınma yerleri cehennemdir. O ne kötü bir barınma yeridir. Şimdi düşünün, sana Rabbinden indirilenin gerçekten hak olduğunu bilen kişi, o görmeyen ama gibi midir? Ancak temiz akıl ve vicdan sahipleri öğüt alıp her işin sonunu düşünerek hareket ederler ki, onlar Allah adına verdikleri ahitlerine vefa gösterenler ve misaklarını biat edip hak davasına sadık kalacakları yolundaki sözlerini bozup değiştirmeyenlerdir. Onlar Allah'ın birleştirilmesini ve devam ettirilmesini emrettiği akrabalık bağlarını ve haklarını gözetenlerdir. Bu konuda Rablerinden saygı ile çekinir, akrabalarına kötülük yapmak veya onlardan uzaklaşmak sonucu çekilecekleri kötü hesaptan havf edip ürperirler. Ve onlar Rablerinin yüzünü, hoşnutluğunu isteyerek sabrederler. Namazı dosdoğru kılarlar.
kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açık infak ederler ve kötülüğü iyilikle savup def ederler. İşte onlar var ya, bu yurdun, dünyanın güzel sonucu, ahiret mutluluğu onlar içindir. Bu ahiret yurdu babalarından, eşlerinden ve soylarından salih davranışlarda bulunanlarla birlikte adın cennetlerine girecek olanlarındır. Melekler onlara her bir kapıdan girip şöyle sesleneceklerdir: sabrettiğinize karşılık selam size. İman, itaat ve cihatla değerlendirilen dünya yurdunun sonunda ulaştığınız cennet ne güzeldir. Allah'a verdikleri sözü, onu kesin olarak onayladıktan sonra bozanlar, Allah'ın ulaştırılmasını emrettiği şeyi, akrabalık ve hak davayla alakadarlık münasebetini kesip koparanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar. İşte onlar var ya, lanet onlar içindir ve yurdun kötü olanı da onlar içindir. Allah dilediğine rızkı genişletir, yayar ve istediğini ise daraltır ve fakirleştirir. Onlar, gafiller ise sadece dünya hayatına, nimetlerine sevinmektedir. Oysa ki dünya hayatı, ahiretteki sınırsız mutluluk yanında geçici bir metadan başkası değildir. İnkar edenler, ona Rabbinden bir ayet, mucize indirilseydi ya derler. De ki, şüphesiz Allah dilediğini küfür ve kötülük ehlini şaşırtıp saptırıverir, kendisine tam bir bağlılıkla yöneleni de dosdoğru yola yöneltip iletir. Kim gönlünü kendisine çevirirse Allah onu hidayete eriştirir. Hidayeti ve istikameti bulan şunlardır ki, onlar iman etmiştir ve kalpleri Allah'ın zikriyle itminana, huzur ve sükûnete erişmiştir. Şunu kesinlikle biliniz ki, kalpler ancak Allah'ı zikretmek, onu devamlı hatırlayıverip, emir ve yasak çizgisinde hareket etmekle mutmain olup, hakkel yakin, kesin iman derecesine yetişir. Gerçekten iman edip salih amellerde bulunanlar, ne mutlu onlara ki, varılacak yerin güzel olanı onlarındır. Ey Nebim! Böylece biz seni, kendisinden önce nice ümmetler gelip geçmiş olan bir ümmete elçi olarak gönderdik. Sana vahyettiklerimizi onlara okuyasın diye. Oysa onlar Rahman'a nankörlük ediyorlar. De ki, o benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim ve son dönüş onadır. Eğer kendisiyle dağların yürütülüp yerinden oynadığı, yerin parçalandığı veya ölülerin konuşturulmaya başladığı bir Kur'an olsaydı, yine bu Kur'an olurdu ve yine inanmazlardı. Hayır, emrin, işlerin, hükümlerin ve takdirin tümü Allah'ındır. İman edenler hala anlamadılar mı ki, eğer Allah dilemiş olsaydı, insanların tümünü hidayete erdirmiş olurdu. Ama imtihan gereği serbest bıraktı. İnkar edenler, Allah'ın vaadi gelinceye kadar, yaptıkları dolayısıyla ya başlarına çetin bir bela çatacak veya felaketler yurtlarının yakınına kadar ulaşacaktır. Şüphesiz Allah, verdiği sözünden caymayan veya miadını şaşırmayandır. Andolsun senden önceki elçilerle de alay edilmeye kalkışıldı. Bunun üzerine ben de o inkara sapanlara bir süre mühlet ve fırsat tanıdım. Sonra onları kıskıvrak yakaladım. İşte bak, sonuçlandırmam ve intikam almam nasılmış? Her nefsin hayır şer, herkesin bütün kazandıkları ve davranışları üzerinde gözetici olana Allah'a baş kaldırılır mı? Buna rağmen onlar Allah'a ortaklar koştular. De ki, bunları, putları ve tağutları uyduruk isim ve sıfatlar takarak adlandırıp durun bakalım. Yoksa siz yeryüzünde haşa Allah'ın bilmediği bir şeyi ona haber mi veriyorsunuz? Yoksa sözün zahirine veya boş ve süslü olanına mı kanıyorsunuz? Hayır. İnkar edenlere kendi hileli düzenleri
süslü, çekici gösterilmiştir. Ve onlar doğru yoldan alıkonulmuşlardır. Allah kimi saptırırsa artık onun için hiçbir yol gösterici, hidayet edici bulunmayacaktır. Dünya hayatında onlar için bir azap vardır. Ahiretin azabıysa daha zorludur. Onları Allah'tan kurtaracak hiçbir koruyucu da olmayacaktır. İşte takva sahiplerine vaat edilen cennetin misali şöyledir. Onun altından ırmaklar akmakta, yemişleri ve gölgelikleri sürekli huzur ve mutluluk sunmaktadır. Bu, korkup sakınanların mutlu sonudur. İnkar edenlerin sonu ise ateştir, azaptır. Ey Resulüm! Kendilerine kitap verdiklerimizden izan ve insaf ehli bazı kimseler, sana indirilen Kur'an dolayısıyla sevinip ferahlanırlar. Fakat İslam'ın aleyhinde birleşen gruplardan, şeytani hizip, parti ve oluşumlarından onun, Kur'an ayetlerinin bazısını inkar edenler vardır. De ki, ben yalnızca Allah'a kulluk yapmak ve ona asla ortak koşmamakla emrolundum. Ben ancak ona dua ve davet ederim ve son dönüşüm O'nadır. İşte böylece biz onu, Kur'an'ı Arapça bir hüküm ve hikmet kitabı olarak indirdik. Andolsun, sana gelen bu ilimden sonra onların, müşriklerin ve münafıkların heva, istek ve tutkularına uyacak ve Kur'ani hükümlerin bir kısmını bırakacak olursan, artık senin için Allah'tan ne bir yardımcı, dost, ne bir koruyucu bulunacaktır. Kesinlikle senden önce de elçiler gönderdik. Onlara eşler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir elçiye herhangi bir ayeti, mucizeyi getirmek olacak iş değildir. Her ecel, her varlığın hayat serüveni ve belirlenmiş süresi için bir kitap yazılmış ve karar kılınmış bir kader kaydı vardır. Allah bu yazılanlardan dilediğini değiştirip silerek ortadan kaldırır ve istediğini yerinde bırakır. Kitabın anası, takdir, tayin ve tanzim programı onun katındadır. Onlara azap cinsinden vaat ettiklerimizden bir kısmını sana göstersek de, bundan önce senin hayatına son versek de, ey Resulüm, sana düşen sadece tebliğ ve davettir. Hesap görmek bize aittir. Müşrikler, onlar görmüyorlar mı ki, gerçekten biz kudret ve irademizle arza geliyor ve onu çevresinden eksiltiyoruz. Dünyamızın kutuplardan itibaren her geçen yıl biraz daha daraltıldığı yeni fark edilen bilimsel bir tespittir. Allah dilediği gibi hükmeder. Onun hükmünün peşine düşecek ve iptal edip değiştirecek yoktur. Ve O hesabı pek çabuk bitirendir. Bunlardan önceki zalimler de müminlere tuzak kurmuşlar, şeytanca hile ve hesaplar yapmışlardı. Fakat bütün tuzaklar Allah'ındır. Allah, kafirlerin oyunlarını boşa çıkaracaktır. Allah, herkesin ne yaptığını ve ne kazandığını çok iyi bilir. Ve pek yakında zalimler, yurdun kimin olacağını, izzet ve iktidarın kime kalacağını göreceklerdir. O inkar edenler, sen gönderilmiş Allah'ın bir elçisi değilsin. Kendini öyle gösterip üstünlük sağlama ve istismar peşindesin diyeceklerdir. Onlara de ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeterlidir. Ve yanlarında kitabın, Tevrat, İncil ve Kur'an'ın ilmi bulunanlar da bu gerçeği bilir.